Ame kejang ong ang-om ta bhari bhari lo le. Ekdom ame thupikpik lo tuve. Sagri noi. Kursi down. Okay. Hello everyone, kardom, namaskar, namaste and welcome back to my channel. So, pini abangke di, anerlo, anerlo lo arni kangsam 4:30 le di. Non 4:30 si video abang pangcheng start. Non video abangke di, han kebi dam-i po, lasi kopi han ma kebi dam-i di. La ne nangtum aphan si share pon-ik pulo, lasi nanglangdun-ik non. La osomar than ingthur po pulo non. Ame yang-et ma di di. La. Sar Dihun atum he. Sar Talin. Sar Talin, Rup Talin, Dihun. Sar Talin. Ame yang-et lo ya latum di. Lasi latum non, dido lahai pavai-i pi la balting pen, balting ne van-et lo. Dido aklim dolo hedi, laso dido aklim non itum vaipo pulo, lasi nangtum nanglangdun-ik ma, ne ingthur-om lang latum aphan hedi. Ame jang-et latum lasi ingthur-om lang. Inut abang thurlo, hala inut abangke ame thupik lake, ame yanglok lang, akibi abangke hedi la kleng mang thurdun lo lake. Lasi non dido vai-enpo pulo netum, kecho-i aphan hedi. Lahai ke o dido lo ke. Aji, ji, ji, ji. Arnu rokrok chumi po. Nangsi ke-elok lang han abangke yo. Pen lahai lo, dido abangke, non phubomlo yo, Sar Talin ke, Rup Talin ke vangvedet, lake Resina abangsi vang. Lake ame kethu, ame kejang hedi. Ingthurbom ta kroikre, lasi netum si vangrong lo yo. Talin ta vangchitlo jongke. Ame kejang ong ang-om ta bhari bhari lo lente. An dido phubomlo yo, anuttin ta yo. Ani ta dolo kevai yo. Ho. Kalau dolo mo oi. Nang binong. Wah, la balting isi le anta morop pigi. Dido so, dido ke-er. Macam hang ada. Non itum dido vayam tang thailo, anke lang arnim-et lo, non abangke yo angkur ta mek prang le, angkur ta hong nangchon le lake. Anke ser ke daksi do, Rup Talin abangke hau daksi do, ja ja chonlo hau. Nalo Rup Talin? Nalo do? Aga dak do je aje chonlo. Ke Sardun ta mek prang chiri la Sardun pen la Rup Talin hedi. Ekdom amek thupikpik lo dun ke, mek jong hedi thur ta hedi thur thelo lo dun ke. Na ke che so so kali. Ke non abangke arni kangsam kejui rinti po pini ke. Jo ning krenglo ma hedi, ekdom thengpi arvo lang-ik tha. Ai, sob thengpi arvo side le. Cloth thiplo jong hele arkok ta hedi, nang cloth dunbom mati lo. Athe ladak thengpi arum bukul arong pinang mati di. Bukul arong ke kaita lake arvo chingjui, mane phu jap, cloth jap, son jap ke avedetlo. Kaita lake chingjokbom nangclobom mati lo mati di. Amat netum greenhouse adung, la jetai ke greenhouse adung si do mati di. Amat gotei ta yo. Kaita sonlo, chever tilo, arvo pa hedi. Vang-o, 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 vang-o. Baba. Angkur, jo, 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 jo. Alien, alien do vang oi. Come, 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 come. Lake Mira Joshi angbong si kedam lok ya. Ha? Da, da, da. I, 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 i. I, i. Aija, aija, babu. Aija, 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 aija. Sakri noi. Kijui dam han ready lo, non abangke sir atum arkeng chingroi det le ya. Hello, non tang thailo gutei thai di. Sir atum kehong bar thailo latum ke di. Seta ne bang sa jun an chepatang lang yo. Sa jun an chepatang lang. Ke bar po. Lo latum chethap ale yo. Abe kade. Don't touch, okay? Ayo, aphi si do sai de la bahini ke. Say hi, mommy, papa. Hi. Ni. Ya dam bomlo. Lasi non abangke hong nangbarelo jo. Mane osomar atum aphan arni kangsam hong kapajui ponji pi ale hedi. Ladak netum along ke adung arai ta park lahai ta kijui hedi ma avedet mati di. Amatsi la gari chethap thotpo tovar suding damre damre ran chole di. Lan cholo lasi jui ponlin lang pi alo alongso. Arjap dun jo. Angkur, bobo no, sit down. Angkur, sit down. Okay. Pini ke bahini aphan ta hedi aphi si pangni jo. Alangtum aning hangsi aphi kangni le he. Pangni nang mane ne ta aphrang mang renti po latum. Lapen ha, dido han abangke di, tun thu elo neli paklang-edetlo. Jo lasonsi kitu. Jo. Akrok the hoi hoi atum ta dolo mati di, amatsi la akrok the hoi hoi atum abangke lasonsi tundetlo. Pu heving pet pet si di, bhaji detlo. La lang ok pen le chuta chok lahai hedi. Hanam non ke menthai lo lapen non abangke an choche lang pi alo di, lasi an choche ko la an choche ko, Risina pen Ruptalin abang ta lo chelang yo ladak ye. Padam latum si han kevai ke. Di oi, la chelang de. Latum non lo chelang lok lo, homework pi pini do tho latum hedi lasi chelang oi pulo. Anke neta sir aphan lo chethan nangpo pulo. Lasi video abang ta dak ansi pajut kokpo pulo. Nanglitum jongsi nelitum video along asapso nanglining nangdokdun pulote like pi-iknon, comment and subscribe pi-iknon. Then te, bye bye. Oi, bye bye pitha atum ha. Bye bye. Then te.